Bwa mbere duhere kuri uwa nyuma, ibiciro biduga, ibigori, umwimbu ukagwizwa kubera ikibindi. Ikintu babwira ubwa mbere ni uko ibiciro biduga birashoboka kubera Abarundi barima n'Abarundi bafungura hariho ubudasa. Abantu benshi baricaye, ntibariko barimbura. Hama ikindi naco muzorabe, iyo ibiciro biduze hari abanezerwa. Urumva biragoye kuvuga. Bamwe bavuga bati ibiciro ni vyiza, abandi bariko batamba ingoma bati iteka ryagarutse mu burimyi. Iki ni ikibazo rero nibaza yuko umunyamabanga ntunganyabisata ajejwe iterambere yotunganya inama zo kubisigura. Ibintu biraduga, dufate umuceri uraduga, umurimyi w'umuceri akaryoherwa, umuguzi w'umuceri akarira. Ni ikibazo. Gusa ikintu umuntu avuga ati mbega umuntu afise amikoro kugira ngo ahangane n'iryo duga ry'ibiciro?